Вай тӀаьххьара хутбатехь дийцар Муътат гӀазотах лаьцна. Иза Муътат гӀазотехь бусалба нах гайтара хьуна шайн доьналла. Шайн майралла гайтара хьуна цу бусалба наха. Хьалха санна, вовшийн тӀом беш, вовшийн бууш болу Ӏарбой боций хаийтара хьуна цара шаьш. Шайна деанарг ислам дин бакъдолу дин дуй хаийтара хьуна. АллахӀ Дала шаьш чӀагӀдиний хаийтара хьуна цу византийскийчарна, империчарна. АллахӀ Дала шаьш мелцалла шайн доьналла дерг гайтара хьуна царна. Къурайшичарна, мушрик нахана юкъахь, бусалба нахана юкъахь дина барт бара хьуна боху. Иза Хьудайбиятехь дина договор дара цара, 10 шарна чохь вовшийн тӀом бийр боцуш. Шайна луург бусалба нахаца царна, Мухьаммадца царна барт бийр болуш, шайна луучара цу къурайшичаьрца царна барт бийр болуш. Нагахь санна цхьамма ван элчанца царна барт бахь, и цуьнца царна барт бинчарна тӀелеттача, и цуьнан Делан элчанна тӀелеттача санна хир долуш, нагахь санна иза къурайшичарна царна барт бина болу нахана тӀелатахь, бусалба наха иза ваӀда дохийнача санна хир долуш, иштта барт бара церан. ТӀаккха жахӀил заманахь дуьйна вовшийн мостагӀалла долуш цхьа ши племя яра хьуна боху, Бану Бакри, ХузаӀат бохуш. Иза къурайшичарний, бусалба нахана юкъахь барт ма хиллинехь, Бану Бакра къурайшичаьрца царна барт бира хьуна цара боху. Ткъа ХузаӀато Делан элчанца царна барт бира хьуна боху. Иза вовшийн барт бина, кхо шо хан, кхо шо герга хан яьккхира боху бусалба нахий, керста нахий. Цу кхаа шар чохь ислам дин доладеллачу хенахь дуьйна и дин чу ца баьхкина болу нах дин чу баьхкира хьуна боху. Стенна баьхкира уьш? Дера баьхкина бусалба дин хаза амал, цуьнан хаза гӀиллакх, цуьнан аьтталла дин, цундела баьхкина уьш дине. Цу кхаа шар чохь ислам дин дӀадоладеллачу хенахь дуьйна 15 шарахь ца баьхкина болу бусалба нах дине баьхкира хьуна, нах дине баьхкира хьуна боху. Цул тӀаьхьа цу Бану Бакра цхьана дагадеара боху делахь, шаьш цхьана буьйсанна тӀелата деза аьлла, церан даг чохь хилла йолу хьакъ дан, церан даг чохь хилла йолу и гӀиллаз эр ду кхой цунах. Иза цаьрга шайга чу ца йиллора хьуна боху. Шаьш а иза царна юкъахь барт хилла, шайга чу байа ца луш, шайн цаьрга царна цу Бану ХузаӀатна хӀума ца долуш новкъа дара хьуна царна. Цара хӀун дира боху? Иза къурайшича болчу бахьа элира боху, шайна аша гӀо дича, шаьш буса юккъахь царна кӀело йийр яра, тӀаккха вай царна кӀело йийриг мила ву хуур дацара аьлла, барт бира и къурайшича реза хилар боху. АллахӀанца хьуна лаа ма лиънехь, Ӏеламнаха олуш дешнаш ду, هيأ لها أسبابا. Цунна цхьа бахьана хӀотто боху АллахӀ Дала. Иза царна юкъахь барт болчу хенахь, дуккха а болу нах царна муха хилла, и Макка, и КаӀбат чӀогӀа деза хилла царна. ЖахӀил заманахь дуьйна вай хьаж муха до, иштта дӀа а вехаш, Ӏарбош хьаж деш хилла цу КаӀбатехь, цу хьажцӀахь. Царна и мушрик нахехь, къурайшичкахь, и мушрик нахехь мел ду и КаӀбат, церан дегнаш цу КаӀбатехь хилла. Цундела ислам дине чу ца бовлуш, совца хилла и нах. КаӀбат къурайшичкахь мел ду, цу КаӀбат чохь и хӀуббалгӀаш мел ю. ТӀаккха бусалба нах, мухӀажиринаш, ансарш, даиман цунах са а туьйсуш, цунах доккха хӀума хеташ, хьалакхийна ма бу уьш, чӀогӀа сагатлора хьуна церан цу КаӀбатан, цу бусалба нехан. ТӀаккха АллахӀ Дала бахьана дира цигахь боху. إذا أراد الله شيئا هيأ له أسبابا. Нагахь санна АллахӀа цхьа хӀума лиъча, цунна цхьа бахьанаш хӀитто боху. АллахӀа муьлхха а цхьа хӀума АллахӀа лиъначул тӀе АллахӀ Дала бахьанаш хӀиттош ду шуна. ХӀинца вайн ойла там бу. ХӀокху долу хьолаца, Ӏалилай, бусалба нах цӀа-цӀа чӀогӀа хир буй те? Масалан, хӀинца йолу паччахьалкхаш, чӀогӀа паччахьалкхаш цӀа-цӀа дӀайуьйр юй те олий, хеттар ло вайн. Амма АллахӀа лиъначул тӀаьхьа, цо цхьа бахьана хӀоттийначул тӀаьхьа, царна дийнахьа цхьа паччахьалкх, цхьа золим саг, цхьа ницкъ болу саг, цуьнгахь ницкъ а, и зулам а, и паччахьалкх лаьттар долуш дац. Дика ойла йича, чӀогӀа Ӏовдал хӀума дарий цу къурайшича динарг. Масалан, и муха хилла? Ши паччахьалкх ю, хӀинца вай ойла йича муха хилла те хьала? Ши паччахьалкх ю, цхьаъ вукхул гӀийла ю. Иза гӀийлачу гӀо кӀело йича муха хир дара вукхунна? И шайн юкъахь болу барт бохийча муха хир дара? Шена хууш лаьтташехьа, нагахь санна ша и барт бохабахьа, шегара и паччахьалкх хьадоккхур дуй хууш, шен махка хьабоккхур буй хууш, и церан барт бохийча муха хир дара? Иштта хӀума дара хьуна цара динарг бах. Амма АллахӀ Дала шен лаам лиъна церан хьекъалш дӀаэцна хьуна бах, цара и дечу заманчохь. Боккъала буьйсанаш тӀелетара хьуна бах и Бану Бакр цу ХузаӀатан. Царах 30 саг вийра хьуна бах цу Бану ХузаӀатах буьйсанна тӀелетта. Уьш Къуръан доьшуш бара аьлла ду, мархин баттахь хилла. Цул тӀаьхьа уьш дӀа ма баханехь, иза Бану ХузаӀатан шайн тӀелеттарг мила вара хиира, царна юкъахь мила вара а хиъна, АллахӀ Дала хаийтина хьуна царна. Цул тӀаьхьа цу Бану ХузаӀатан Делан элча волчу цхьа нах бохуьйту, шайна бина болу тешнабехк буьйцуш. Делан элчано цхьанне дега аьлла дац. ТӀаккха цу Ӏуьйранна мушрик нах дохко боху, Ӏалийла вай динарг, вай бохийна барт а хьовсийша, ойла еш вай динарг олий, цигахь хьекъал хьадоху цаьрга. Вай динарг олий, уьш дохко болу хаза, нехан санна дохко болий, шайн коьрта саг ву Абу Суфьяна, церан паччахь хилла. И Абу Суфьян вохуьйту Делан элча волчу, иза Абу Суфьянна ша дӀавоьдучу хенахь, шел хьалха кхаьчча цхьа а хуьлийла дац цу Бану ХузаӀатах я цхьаннах, и хилла долу хӀума хаале олий, сихо еш ша дӀавоьду Мединате. Мединате дӀа а валий, цу Абу Суфьяна шен йоӀ Умму Хьабибат йолуш ву. Умму Хьабибат Делан элчан хӀусамнана ю, иза Абу Суфьянан йоӀ а хилла. Шен йоӀ йолчу вади, цо олу, иштта Делан элчанна шега агӀо, шега къамел дахьара аьлла, дехар дахьара а олу цо. Умму Хьабибат олу, ша дийр дац вара. Цул тӀаьхьа и Абу Суфьяна Делан элча волчу вади. Я РасулаллахӀ, олу цо. Я Мухьаммад, шайна хӀинца и вай болу барт кхин а чӀагӀбан лаьара шайна, кхин а ши ханнан кхин а яхъян лаьара шайна. Царна хууш хилла, хьалха и къамел хьан хаале, барт бина, вай Мухьаммад вай хӀинца цул тӀаьхьа хилла барт ма бу аьлла, и Ӏехо лиъна, вай Делан элча Ӏехо лиъна царна. Амма АллахӀа, Делан элчанна и Абу Суфьян валале дуьйна хууш хилла цара и ваӀда, и барт бохийна. Амма шен ца хуу кеп хӀоттийра бах Делан элчано. Вай сен деш ду, сен чӀагӀош бу, вай дина долу да, Ӏахд деш ду тхо, элира бах Делан элчано. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ волчу вара бах, я Абу Суфьян, вистхила хьара хьо Делан элчанна. Юха цул тӀаьхьа Абу Бакр ша тергал ца вича, Ӏумар бин Хаттаба тӀе вахара хьуна, цул тӀаьхьа Ӏалин тӀе вахара хьуна, цхьаммо тергал ца вича, хьавеара хьуна бах Абу Суфьян. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанне адамна хаийтина дац, амма шен юххе уггар уллера волу Абу Бакр Сиддикъ волчу. Абу Бакр Сиддикъе элира бах Делан элчано, иштта мушрик наха вайн юкъахь болу барт бохийна, вай Маккате доьдуш ду, кечам белахь. Амма бисина болу шен сахьабашка цхьанне дегаш вай мича доьдуш ду аьлла ца хилла, амма кечам белаш, тӀеман кечам белаш аьлла, массара кечам байтина хилла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. 20 де Рамадан беттах дӀадаьллачул тӀаьхьа йовха хан хилла бах. И Рамадан 20 де дӀадаьллачул тӀаьхьа Делан элча шен эскарца аравелира. Цу хенахь бусалба нехан эскар 10000 саг вара хьуна бах. 10000 Делан элчан сахьаби вара хьуна аравелла Делан элчанца цу гӀазоте. Цу заманчохь уггар доккха эскар хилла кху бусалбанийн, хӀунда аьлча дуьххьара 313 вара, цул тӀаьхьа 700 вара, цул тӀаьхьа 3000 вара, цул тӀаьхьа 100 уггар доккха эскар дара хӀара Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам динехь кечйина долу. Цул тӀаьхьа дӀаволавелира хьуна Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанне дена хоуьйтуш дацара хьуна. Амма царна юкъахь цхьаъ вара бах. Ибн Аби БалтаӀа бу, ХьатӀиб ибн Аби БалтаӀа бохуш, Делан элчанца Бадрехь гӀазотехь хилла волуш сахьаби вара. Цу сахьабичунна тарделира бах Делан Маккате хьаяккха доьдуш хила тарлора тхо аьлла, цу ХьатӀибин семья яра бах, цуьнан охӀла бара бах цу Маккатехь. Кхечеран санна тайпана цхьа лакхара дарж долуш саг вацара и ХьатӀиб, амма цуьнан охӀла хилла цигахь. Делахь, ша иштта яздича, ша кехат яздича, тхо догӀуш ду шуна, довлалаш, ларлолаш аьлла ша кехат яздича, делахь, цара шен охӀла ларбан там бара аьлла, шен лай яхийтина хилла цо иза, и кехат а эцна. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйу кхечира бах АллахӀера, иштта иза ХьатӀибо кехат эцна йогӀуш цхьа зуда ю шуна. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскарца воьдуш волуш, цу эскарех цхьанне дена мича бойла хууш ца хилла. КатоьххьагӀа Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏали бин Аби ТӀалиб, Зубайр, Микъдад, и кхоъ кечйира хьуна бах. И Радхат бохуш цхьа меттиг ю шуна, цига дӀа ма даханехь, и цхьа зуда карор ю шуна, цуьнгара кехат хьаэцалаш элира бах. ХӀорш ма хуьллу сихо еш, дӀабахара хьуна бах, дӀа ма баханехь, иза Делан элчано ма-аллара, иза меттехь и зуда карийра хьуна царна бах. Новкъа дӀайоьдуш. ТӀаккха цуьнгара кехат хьадаккхалаш аьлла Делан элчано. Хьан и кехат хьоьгахь Ӏокхуьуш тӀе а вахана аьлла, хьоьгахь кехат ду боху, и кехат хьан дац шегахь кехат аьлла. ВаллахӀи, ша АллахӀца чӀагӀо ма йо хьоьгахь, дан ма дуй. И хьоьга нагахь сан хьан ца лахь, хьо доккхур ма ду, элира бах Ӏали ибн Аби ТӀалибас. ТӀаккха тийшар бах Дела, хӀокхарна точно хиъна соьгахь и дуй, шен яла меттиг бац аьлла, шен чӀаьрби чу дӀалачкъийна дара боху цо и кехат. И кехат дӀаделира бах цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа динера бах: «Я АллахӀ, тхан гӀуллакх хьулде ахь, мушрик нахах хьулде ахь», аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина доӀа дара. АллахӀ Дала цхьанний дена ца хоуьйтуш, дикка иза Макка тӀекхаччалц бохуш йолу метте дӀакхечира хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу къурайшичун хууш а дацара хьуна Делан Элча тӀевеъний. Амма и Делан Элча эскар эцна аравелла дикка хан ма яьллинехь, цу къурайшичу хабар кхечира бах. Иштта Мухьаммада шен эскар эцна араваьлла ву. И эскар эцна араваьлла ву, мича вахана ца хаьа, шуна вахана хала там бу шуна аьлча, чӀогӀа кхерабелира бах мушрик нах. Бина кечам бац, хьакхаьчча Дала долуш эскара ду, хӀун дийр ду ца хаьа царна. АллахӀ Дала чӀогӀа кхерам тесира хьуна цу мушрик нахана. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Маккат уллехь, шен эскар царна сеца а волуш, Абу Суфьян вара бах, цу Маккат гонахьа цхьа хӀума ду дац хьожуш, эскар мичахь ду те аьлла, хьакхочуш арадаьлла хезча, шайн тӀе даьхьна, шаьш болчу деана хила там бара-кх аьлла, и ойла царна араваьлла Абу Суфьяна. Абу Суфьяна ара ма ваьлла, цу метте ма кхаьчнехьа, генара цхьа нах гира бах цунна. О, цецвелира бах, Дела, хӀара нах мичахь бу те аьлла, хӀорш хӀун нах бу те аьлла, тӀевогӀуш, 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 и ма веънехьа, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш царна карийра хьуна цунна бах. Делан Элча Ӏумар бин Хаттаб ву хьавалийра бах Абу Суфьян. Цу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца цунна карахь 10 эзар гӀо. Эскар ду. Цу мушрик нехан коьрта сага ву Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумар бин Хаттабас элира бах: «Я РасулаллахӀ, дукха зе дина ву вайна хӀара сага. Дукха шеха чӀогӀа зе хьадаьккхина ву хӀара вайна, я РасулаллахӀ, шех корта баккха пурба лохьа», элира бах Ӏумар бин Хаттабас. Делан Элчано элира бах: «Кхана юха дуьйла цӀа, хӀинца дӀа а ван, кхана юха догӀур ду шу шена». ШолгӀачу Ӏуьйранна юха веара бах Абу Суфьян. Гонахьа 10 эзар сахьаби а волуш, цу юккъехь вара Абу Суфьян. Делан Элчано элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Аба Суфьян, хан тӀе ца кхаьчча те, ислам дин де, хӀинца а ойла хан тӀе ца кхаьчча те хьан?» элира бах. Абу Суфьянца элира бах: «АллахӀ цхьаъ хиларх шеко яц шен», элира бах. «Амма шен шеко ю-кх, хьо элча хиларх шеко ю-кх шен», элира бах Абу Суфьянца. Оццала Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оццала шен лелош долу гӀиллакх, иццал гуш долу шен аяташ долуш шен хьан тӀаккха даг чу иман ца долуш хилла царна. ТӀаккха цул тӀаьхьа цунна уллехь Ӏаббас вара хьуна Делан Элчан деваша. Цу Ӏаббаса элира бах: «Вайлака, вай дакъаза ма вала хьо, вай тоьшалла де», элира бах цо. Цигахьа Абу Суфьянца тоьшалла дира бах. ХӀинца вай ойла йича, нагахь санна Делан Элча лиънехьара, и цунна корта а баьккхина, и Макка дӀахьакха ницкъ болуш вара и цу дийнахь. Амма ислам дина Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца тӀом бан веана вацара. ТӀом бан веана вацара хьуна бах. Иза ислам дин даржо веана вара хьуна. Цу ислам дина кӀеда-мерзалла яржо веана вара хьуна бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай цхьацца волчу историкаш, ислам динан тур царний даьржина дара олу. Амма ислам дина вай уггар йоккха пример хьоьжуча, ислам дина гӀиллакх царний, цу кӀеда-мерзалла царний даьржина аьлла ойла йича вай, ислам дина уггар дукха даьржина меттиг, хӀун меттиг? Целый пачхьалкх Индонези ю. ЦӀа бусалба сага тӀом эцна, тур эцна вахана воцу меттиг ю-кх Индонези, Малайзи. Целый государство ю ислам дин тӀелаьцна, ислам дин лелош. ТӀаккха цара ислам дин тӀе муха лаьцна хаьий шуна? Ислам дина цара цу бохуш болу бусалба нехан, бусалба нах йохк-эцар лело бохуш хилла цу Индонези, цаьргара хаза гӀиллакх ислам ду хаза гина царна, цу целый пачхьалкхо дин тӀелаьцна шуна. Ислам дин тахана уггар дукха 200 миллион сов бусалба саг волу меттиг ю-кх Индонези, Малайзи. ЦӀа бусалба наха тӀом эцна, я тӀом царний бахана меттиг яц. Иштта мел дукха ду ислам дина, шен къинхетам царний, шен хазалла царний ислам дин даьржина, АллахӀ Дала даг чу диллар царний. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Маккат чу вахара, АллахӀ Дала елла йолу фатхьех уггар белла болу боккха толамах, толам, иншааллахӀ, юха хутбатехь дуьйцур ду вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.